viewers ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lem uvin. Chule ka channel support hin bol jinga, subscribe hin bol a, video ho jong share ana bol jinga, pon tho tah a ka channel support hin bol ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Chule tuni nikho a video ahin sem diu hi tahsa damtheina lampang ahipon, comment section a comment hoilou tah khat mi khat in ahin donbutna hi ahoi lampang tah a donbutna kahin nei ding ahin, hichu ipi ham tile video masa langa kana sei, mi in comment section a hin thudoh ahin nei jin, boina hi nurse nahi ham, doctor nahi ham tin eidonbut jiuvin, hinlah kei hi nurse jong kahipon, doctor jong kahipon tia kadonbutna, chutengle abana chu ipi jeh a damtheina thu kahin sei a, chule damtheina thu kasei ho hi hoilai a kalah ham hiti ho chu video kana semin ahi. Hiche video kahin sem chu anoi a hi ama hin comment ahin bol a, ipi hin sei ham tile, imacha nahilou ahile kium thim beh in tin eihin donbut in ahi. Hichu ken jong kadonbutna chu ipi kasei ham tile, video hi achaichan navet lou ahi sopi, achaichan ana ven nang, achaichan nangai jou nunga nalunghanna thei kaseidoh aum ahi jongle neidonbut in, hinlah achaichan velouvin neidonbut hih in ti chun ama chu kana donbut in ahi. Kalungvang ahang pon, ajeh chu ipi jeh a kalunghang lou ham tile, ama hin video chu achaichan gei ana ve hen lang hile, ichan gei a keiin damtheina kangai poimo a, mihem hinkho kangai poimo jeh a hitobang damtheina thu ho hi kasei ham ti hi ahetdoh ding, ei support joh ding ahi in a. Hijeh chun ken jong ama in video chaichan gei ana vet lou chu kahet jeh chun thu lunghanna ding jong hi gel jong kagel nom pon. Chule mi tamtah in jong nurse jong hilou, doctor jong hilou a damtheina thu asei e tia agel khah ding ken jong kana gel jeh a chu hitobanga video chu kana sem ahin, chomcha ka story chu neokhat hin sei ing kating, ipi jeh a damtheina thu kahin sei ham tile, kei hi 2016 a hatah a kana dammo a, kakam a thisan ana long a, chua chu ICU a admit kana kibol a, athi dinga mi jousen eina gelsa chu Pathen in damna eihin peh ahin, Pathen in damna eihin peh a kipat a chu ken jong kahinna pa hi midang a dinga phachom a kaman ding ahi tia hi kakigel lhah a, chutengle damtheina kangai poimo jeh a chu kaneh kachah ho hi maintain hoitah a kahin bol a, thinglhang damdoi ho a hi kahung kijan ji ahin, hichu ken jong kadampi ji, kaphatchompi jeh a chu nangho in jong naphatchompi diu deina chu share kahin bol ji. Hichung chona chu damtheina ngai poimo mi kahi jeh a chu YouTube vel a hi doctor them tahtah hon damtheina thu asei ho hi kangai ji a, chutengle miching mithem hon thu poimo tahtah damtheina asei ho kangai ji a, hichu kajui tengle kaphatchompi jeh a chu kanam mite hon jong ajui uva ahile amaho jong adamtheina diu kati intin, hichea kona chu hiche video ho hi kahin sem ahin, hichung chona kei video hin sem hi kaki doctor sah ji ahiloule kaki nurse sah ji a hiche video hi kasem ahipon, kana sei video masa kana sei ma banga chu hiche video kahin sem hi mi tampi tah in natna jat chom chom anei tengle ipi natna kanei ham ti a symptom ahet lou, ahivanga hiche video ahin vetna kona chu anatna a symptom ho ipi natna anei ham chu ahin hetdoh teng ahile doctor le nurse ho aphat achanga ajot uva phatea anatna akivet theina dinga chu hiche video hi ken jong research kabol ji a chule doctor them tahtah hon thusei ho hi eipao a kahin ledoh jeh a kahin sei ahi ti jong chu kahin sei in, chutengle hiche damtheina chungchang kahin seina ahin kei jong hi phat nei kahipon, dukan katou ji a, aboi a kaboi ji, jingkah pung 9 a kipat a nilhah pung 5 makhai pung 6 ti chan gei hi dukan katou ji a, sun nilhum lhum a hi kei jong hi kalal a kalal ji ahin, hinlah nam mite ho damtheina, eitobanga damtheina ngai poimo, chule mi tamtah hi adammo teng ahile aphat achanga doctor kom phaman lou a thi jong hi um ahin, hiche ho tobang ho chun hiche first aid ho hi avetna cha kona chu adamtheina ki maintain ding ngaikhohna jal a chu na katoh a kalhun ji phat le alal a kalal ji, ahivanga chu ka imut pai ji lou, chu chu hoitah a kajih kit ji a, thu poimo amaho in subscriber hon nahin doh ji ho u, thu poimo ho chu ken jong research kabol kit ji a, kajihdoh kit jeh a chu preparation hoitah kanei kit ji a, hichea kona chu video ho hi kahin sem ji ahin, kei jong hi phat nei a bol ding helou mi kahipon, kabol ding tam a tam jing, bol ding ngan ngan nisih le hin 24 into 7 hours sung hi boi kahin, jan ka imut bouseh ahi. Kichol kahin, hitia chu boi sasa a ken jong ngailutna jal a video kahin sem ji ahi ti jong chu neihin hetpi ding uvin jong kahin tem uvin ahi. Chule abana ihet ding uva kadeisah chu hile, kei hi imacha kahipoi, doctor jong kahipon, nurse jong kahipon, medical langa jong hetgilna nei jong, asim jong kahipoi. Hinla, ka channel a thu kahin sei jouse hi, doctor them tahtah, chule nurse them tahtah, aban le miching mithem hon asei ho hi, eiho pao a kahin ledoh jeh a, hichea kona chu eipao a kahin sei ji ahi ti pa chu in hetthempi ding uvin kadeisah in ahi. June date 26, 2025 nikho chun Himachal Pradesh Mandi Siyathi kho muna hin Lalit Kumar kiti khat hin uicha Rocky lhanga khat hi anei in, jan a imut chun a uicha in thil khat hi hap kiti ngel hi ahap jing tan, hiche phat chun ama jong hi a imu thei tapon, hichun a uicha in nidang laiya toh kibang lou a thil khat ahap jing phat chun ama jong hi akithoudoh in, aga ve in ahile pam lang chu leiset hi ana keh a, chua kona chu tui tampi tah hi hung lungdoh ahin, hiche phat chun ama jong hin aloi ho aga thou tan a uicha chu akipui in, kot tin chang chu akiu a, hichea kona chu akho mite ho hi mi 63 chu ahuhdoh in, chomkhat jou a chu akho u chu leiset hin ahin chimkhum a, in nga bouseh hi mudoh a um ahin, chule uicha jong chu anunga chu lei in ana chimdan a ahivanga chu hung kihuhdoh ahin. Hiche thusim a Lalit le uicha tabanga chu kei jong hi, Lalit jong chun ivet na hile ama chun akihuhdoh ding ngaito lou a, midang ho chu akot aga kiu a, jan khanga chu a uicha pui a ahuhdoh ahin. Hichea kona chu amani jeh a chu koimacha thilou a, khosunga hi abonchauva hi mi 63 ho chu kihuhdoh ahi. Hiche tabanga chu ken jong tahsa damtheina hi kajui a kadampi ho hi, nangho in jong nadampi thei diu deina a chu keima ding bouseh kigel lou a thupha kahet ho hi, kanam mipi te hon jong aphatchompi thei le tia hi share kahin nei ji ahin, hijeh chun hiche ho hi hoitah in ana ngai jo le chun nanga dinga phatchomna hi intin, kasei nom kit chu hile, koi channel hijongle navetsi u le video hi apatna pat a achaichan gei nangai tokah in comment ahoilou pi lou dingin jong kahin tem uvin ahi. Tu nadeidan naginchat toh nabang lou thei. Achaina lang phat le min explanation ahin bol teng le chua kona chu nahetthem thei ahin. Hijeh a chu thil hi achaichan ngailou a conclusion a thil bol pa hi bol lou beh dingin jong ahoi in ahi. Chuteng le kahin damtheina thu kasei chu doctor jong kahilou, nurse jong kahilou ahivanga damtheina ho hi miching mithem hon asei ho kahin seison ahi kati ma banga chu. Hiche chu nangho in jong hoitah a nangai uva ahile damtheina nanei diu hijeh a chu, nadamtheina nangai poimo ahile video ho hi hoitah in jong ana ve ji inlang, chuteng le share ho jong ana bol ji dingin jong katem uvin ahi. Chule nangho vet dinga jong hi imacha kahilou maithei, doctor jong hilou, nurse jong hilou in damtheina thu asei ana tiu maithei ahin. Hinlah Bible a chu ivet na hile, Syria lengpa soh chapang nu chu chapang maimai ahin, ama chun apupa sepai lamkaipa chu advice ape ahile, apupa chun a advice neocha chu alah a kona chu atiphah natna jouse chu Elisha themgaopa koma agache ahile, ama chu damna hung changa Jordan vadunga sagi vei kiphum jouva chu hung chang ahin, hiche chungchon a chu ivet kit na hile, Jesu Christa leiset a mihem a ahung pen dinga jong chu, ama hin miching mithem ho amanchah lou ahin, kelngoi ching ho koma, mi kineosah ho koma chu, mi lungthim ho koma chu agakiphonga, hichea kona chu Jesu Christa hi apeng tai ti hi kelngoi ching hon ahet masat pen u ahin. Hijeh a chu mihem hi, o ama imacha ban hilou, hetna ima jong neipoi tia mi hi momo sehseh lou ding. Chuteng le mi hin thu ahin sei teng le ama aseinu aseipa melvet sanga chu, hiche thu hung kisei hi kangai ahile keiya dinga ipi phachom um ham ti joh hi iha vet u angai in ahi. Tua vetsahna thusima kahin sei a, Lalit Kumar jong chun a uicha in jan khanglai tah a thil ahap hap jing ajah chu ana nahsah hihen lang, o hiche uicha angol hinata, manlou popo asei a ahap hinata ti hen lang, ana nahsah hile, akho pumpi uva chu amaho pumpum a chu leiset in achimdan ding, akho jou chu leiset in avuhkhum a thina ato diu ahin, hinlah aman uicha in thil ahap pa chu hoitah a angai poimo jeh a chu, hiche uicha apao theilou thu ho chu angai jeh a chu mi 63 chu huhhinga um ahin. Tunia jong ka channel hin ve ho jouse in jong kathusei hi, keima hi neivet uva le kei vang chu imacha medical langa jilna kaneipoi, ahivanga nangainom lou diu na. Ahivanga kathusei ho hi doctor them tahtah le miching mithem ho asei a kona kalahdoh pa hi, kahin seison pa hi nangai uva, najui uva ahile damtheina nanei diu ahi ti chu achaina a kasei nom hi intin. Bible chang khat hin sim inge kating. Proverb bung 22 chang 11 na chu hitin seiyin, Pakaiyin alungthim chu angailun, koi hile lungsetna thusei a chun lengpa jing jong khu gol le pai a anei ding ahi, ati. Pathen in athu isim phatthei boh peh u hen lang. I Bible in adeisah chu ipi ham itile, lungsetna thusei hi Pathen in mi hi angailut ahin, chuteng le lengpa jeng jong chu, koi hijongle lungsetna thusei, thupha sei ho hin, loipha tamtah akinei ding, hijeh a chu, thuse sei sanga ken jong thupha sei kakilhen a, ka channel a hi thupha pha sharing kahin nei ji ahin, hijeh chun nangho in jong, ahithei chan in, comment section a jong, thupha comment hoitah tah hin pe jing dingin jong, nabonchauvin kahin temin, tuni nikho a ka channel hin ve a, achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kasei in, naumna cheh uva damsel tauvin.